Welcome to the leading site news. Chandra Sing Rongphar arong along sar kacheso amei kebat pon along Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen cherap chetodun pen mesen me-et pen pachun pon. Arkoi achiklo niphai 25 arni ningkan 2025 asengkan apharman Korkanthi constituency angkang keparlo pon Dongmukak adunghet Chandra Sing Rongphar arong along sar kacheso amei kangni pon. Laso amei along kachetongdun Karbi Rong Asar Amei atum pensi mei patirpi ponlo. Labangso amei along alohi pachini pon Robin Rongphar alangli pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen sar kacheso amei kecheng pon apor lake adar porphai nerkep pen cheng ponsi tirim sitame chingduk ponlo. Laso pen aphi mei kangni pon apor porphai 12 apor pensi mei sitame cheng ponsi sar kacheso amei along kachetongdun Chief Guest akehai Rupen Hanse, Secretary Central Committee Karbi Rong Asar Amei, thihek pen KRAA adunthu Prakash Rongphar Central Committee, lapen laso along kachetongdun meiphu lapen konchunbang sar longri amei. Lapen laso along kachopha pon Korkanthi constituency KRAA aro havar amei, Nomati havar amei, Mahamaya havar amei, lapen Socheng Dhenta havar amei pen chenglok Korkanthi Chinthon Ronghang alanglitum pen sitame Chandra Sing Rongphar arong along sar kacheso amei kangni pon along ardi pidun. Lapen bangso sar kacheso amei jutdet pen aphi kadokave kachetong arat atum pen sitame chora nesan tame chorap linpruilo. Lapen labangso sar kacheso amei kangni pon along kachetongdun pen mesen me-et pensi alanglitum sar kacheso amei along kadokave tame ning arong chipit pon renti. Havar Kehat pen Longbamon Rongphar report, The Leading Site News. Bangso kejapon bin akehai Rongphar Sangthe lapen ke ladak arong asarthi mate Chandra Sing Rongphar arong asarthi akehai Ser Korte lapen ke nangchetongdun Karbi traditional mate Karbi Rong Asar atum along hako pen niyom niti vangbom sar kecho mate sar kacheso mate satri chiru phuma kachingthi labangso chot ponbom Uphong Asar akehai lapen ke dak Havar Kehat longri amei chengdetlo. Karbi Rong Asar ta ane ansosi pachethang nangji mate jakong thi nangji pu ajoine longri amei ta chengdetlo, lasi Havar Kehat longri amei pusi pulo dak nongke longri amei kongchunbang, meiphu akehai Rongphar Sangho lapen ke labangso longri amei along klem rapet, along rapet akehai bang si ilitum hadak isi rong asar asong pulo, isi rong asar pulo tangte halaso rong ru pulo. Doctor nangmannoi, engineer nangmannoi, kethe nangmannoi, keding nangmannoi, ajat nangmannoi. Saha mahang thektot pen lam kobur pen chenglok kepatam pidun. Ilitum aron barim atum ke haladak tak ilitum kekur kehang do. E jo lake kethe apun lake, kiri apun lake, bikhoi apun nang muja apun. E bang pirthe kevang, mindar kevang. E mo sar apun manji, lar apun, bikhoi apun manji, muja apun manji pusi patam pidun pemesi klem pija nutin aphan ta. Ako lanjot kele hala bur kematha ahut, ningkan ase kechok ahut sitame bur matha ta lahai si patam pidun. La nelitum kekur kehangpi aphi sita jongsi haladak ili api apo atum mate arong asar atum adim longledet pulote kachetherak mimi do. Lasi ilitum ingtang unang la. Ilitum angbong bidi suri chipi udang la. Chethan chimum unang la. Aniti ke ilitum halabang asong ason ingtang non thekthe. Pini Karbi Rong Asar Amei Nilip Nihang Puthot Ronghang ingdang thiplo. Ta pini anta rong asar atum aphan ke komatli hode paphrang chet nangji pu pini anta matha bang. Si ilitum ning isi, ingkleng isi, chesong nanglang ilitum. Non ningkan nerkep angbong pen ilitum chesonglo, isi 1952 mane ha ningkan 1952 ilitum aphan Karbi atum ke methang bisar kindar do. Ajat noi, khei kre-ni along pen latum along ta bisar kindar jongjung do. Apot latum jongjung ti bisar long nangji puke ha ningkan 1952 aningkan pensi ilitum aphan aron nangtokpilo sitame, la ladak ningkan 70 ne ko-an ne angbong bang patujoi, ha governor bang patujoi. Pini ilitum asong chesonglo, pini ilitum labangso bisar kindar ajakong ke pini ilitum chelonglo. Laso kechelong ke okor Karbi rong asar aphan kali, khei apharman, khei atum pini asap sup sup a-case pen ha thana sot ponde longte, mo haladak thana along ketu nangji ko-an lone, mo ha jail lerok lone kelang nam nangji ko-an lone. Apot methang bisar ajakong dolo pulote ladak arnisi kachebisar along arnisi pajudet unlo pulo tangte kejut ta kejutlo. Halaso case abang ke ningkan ko-an lone kachesong. Si halaso ahut nelitum chethan pen ha jo Samelangso Langtuk Ingti arong lake approve dolo, pen song thak o Phuloni, Rongpi rong, Rongpi rong center, Rongpi rong se? Rongpi rong. Mane appointment a-system latum abang. Bangso aphan ta appointment pipo, Karbi an ta appointment chipipo. Lasi ilitum abang ke appointment ke rong asar aphan appointment kipi ke hako pen chethansi. Aron ta ave. Ilitum ke Chinthong Ronghang pini asonson ba sar kechor ni Chinthong Ronghang pen Uphong asar doji, Longri asar doji, kadokave Chinthong Ronghang pen kebat lahenlo, ilitum abang ke asar particle lo. Ta latum abang ke asar particle ro relo, chojor lo. Bang pu chiri asot aphuthak chi-e pu he. Mo chepasungji atum lo atum. Mane angton ma jongsi la certificate pila pulote alangtum authority ke daksi dokok, Karbi Anglong si lo dokok pu ka. Pen penang an kachingvai khei apharman, khei ajoine kachingvai abang siksak pu. Athe inglong aso ejan buite na ilitum si theklonglo ke. Kedamtang hak Kuki pen kecharvo, Dimasa pen kecharvo, kaprek kaprek akhei pen kecharvo dun. Lasi mo ahut isi lapusonji abang ke alongri longpat abang ke, ilitum alongri longpat ke methang si cheraikom nangji ahut pen ke methang akhei angbong pini ke chethan chepare lun tumu pen chenglok jutang niti nihar mokha methang jongjung ke chot dokok piti. Jongsi ilitum la pangru ra ke chethan na kesung do, hatum ke nangpachini dan chini nangchini. Labangso sirukum humang kachingthi labangso alam ke rat kachingthi. Choro nangtum birta pachitak. Te pini Chandra Sing Rongphar arong labangso siru humang kachingthi labang ke pini aphansi aluhi sartua aman apeng pen nanghang lapen ke patirpi pon abang ke dak Korkanthi Havar Amei Karbi Rong Asar Havar Amei atum patirpi pon alangtum aphan kerap itu pen labangso kham pachun. Pen labangso sar kacheso ke Karbi akhei atum aphan pini le kepinchong kali. Lake ha pirthe kangtung abangphu atum hajong ta nelitum mutum kethanlo. Lukasen adin pen labangso sar kechodet pen lapen ke rong rup kimdet pen labangso ningkan mane ove si hini lapuson angdeng do tangte labangso siru humang kachingthi pu lapuson dolo. Lasi laso aron atang ateng si pini Chandra Sing Rongphar arong sitame ove ko-an one nelitum ta labangso sar kecho ke thekdunde. Sitame alangtum pini labangso sar kacheso mate labangso siru humang kachingthi alongsi atum mutum alanglitum chihirlo je ha konat kedo pusi alangtum sar chu pulo lapen ladak Ruthe Anglong alongsi kedo pu neli la. Ana alongsi alangtum sar kecho pulo. Sar chodet pen dak vanglo, rong nangchokimlo. Pini alangtum penang an ningkan dolo. Lasi laso bangso, labangso asar siru humang kachingthi abang ke kachingthi abang nangsot dolo. Lasi mo ove ove abang chitengnedetji. Komantu akai si nangtum sar cholo pulo tangte mo labangso abang alangtum atum mutumi mate apisar pusar angthun abang tengnedetji. Lasi pini labangso asar kecho mate do siru humang kachingthi abang ke kenangsotlo. Pen laso aphrang pensi alanglitum klem nangji apotlo. Ha alanglitum pini pen an ove kethom an tanglo, aphrang ke ladak Lamakor Rongphar arong, neli ta arjulok Lamakor Rongphar arong pusi pu, pen ke Lamakor damji pensi non Chandra Sing Rongphar, Chandra Sing Rongphar ta kadilang bo, laso aphrang dolang bo. Lasi non ako Chandra Sing Rongphar arong pulo, pen asomar arong. Si ove kethom anlo, laso aphrang pensi, pini nangji apotlo ta choklo pini an labangso establish lo pen ako lo pini pen ke rong ahoklo pu abang Chinthong Ronghang atum Pen haki sabu dolo, la choma sar tang asar atum an pina, pili pidun. Si, tangte, Siro Phumang kachingthi pu, pi aphansi pudam lo? Siro Phumang kachingthi henlo, pini ason son henlo. Mane non ke-ir abangke mang kepu abangke sar kachisu pu he. Sitame sar kachisu kali ahok abangke Siro Phumang kachingthi pusi ako pen ta kepu. Mane ajir ding ong ma non abangke lam na kachiteng ni thulo masi la joi mike pu masi. Mane sar kachisu pu irlok si pen ta neli atomo thanlo. Sar kachisu pu abangke chumdet chengchengdet. Laso asar aru atum an jutkoklo. Amatsi konane achom kaprek mate mane akur kaprek, adon kaprek, labangso rong pulo tangte inut leading ke nangkoi mati, main part ke nangkoi mati. Amatsi laso kachesoi dam pini pen kenang laso rong solai noi. Pu lasi kacheso, kachesoi dam apotsi kacheso. Pu lasi rong kata kacheso. Chilo he. Ke non amat ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong along ke kara pen kara asong angbong kacheprek pi dolang. Kacheprek ke lalo mo hajong ne kadokave rat amei pi along la thanlo. Kara atum abangke latum khei kreni along atum jati kreni atum pen dorap pe. Pen dak nelitum abangke Karbi det. Lasi halatum ta duri pu nelitum pupe. Sitame alangtum han nelitum kamatha abangke sonni aputhaksi matha kesung dun. Isi abang lalo alangtum appointment system abang he. Karbi akhei along abangke rong asar aphan ke appointment, hala sorkari gaonbura atum aphan ha district council pen appointment pipo. Ha district council pen appointment kipi lata kali. Sitame aron avi labangke appointment a-system si alangtum abangke pipo. Tapi dia CP re dili. La eson lo, pen eson abangke bang akhei pen kedorap. Lasi nelitum pu arhut isi mo kesung do-okji laso bang akhei pen kedorap abangke. Athe methang jongjung elongri longpat methang, elongri longpat aphan methang ajutang ni pini har aphan ta chematha bom do pini ilitum Karbi akhei atum longri phli do. Lumji Lumjong, Pota Rongkhang, lapen ke Warche Wairkong, lapen Nilim Dehang. Longri phli do la longri phli atum aniti ni hat amokha che la malan ta ilitum chematha bom na do. La-an ta ilitum non puta kechok kechokche kangsir kangchap nang ta thepik la. Lasi hala bang akhei atum bang ajutang along ke ilitum abangke chini de chini dunde lapen ke thek ta dunde. Ako ilitum ajutang along ta bang nangchinide. Tangte. Lasi jasemet ke rong ru kepangtang nangji pen longri longpat pangtang nangji cheraikom nangji pute rong asar abangke Karbi rong asar abang lo. Tangte la thoi kedo Karbi mate thulua Karbi pu atum abangke non amat ke Karbi rong asar along tong do ma mate Karbi Anglong rong asar along. Latum abang non ladak nangchingki bom lang he. La Karbi rong asar, Karbi atum alongsi doji, si ning along Karbi atum an abangke Karbi rong asar alongsi doji, abangke ning along chingki bom lang. Te nanglitum pen ko-an pangtang ponri non kevangji aphan Karbi Kun-an rong abangke asar Karbi akhei dotik lapen longri longpat dotik pen jutang jubat niti ni hat dotik abangke Karbi rong asar abangke do nangkokpo, dobom nangkokpo lapen pangtang ponthu nangkokpo. Ansi ilitum akhei niti ni hat do ni rong rup chukim neng adaito dokokpo abangke klempon nangkokpo, klempon nangkokpo. Tangte kejut si nang-arju-ikdetpo, nanglitum la Karbi rong asar amei ahin pen non la ove kimi abangphu abangphi atum aphan lo charli bom osomar atum aphan nanglitum ahin pen akimi atovar kethan ponji aphan nanglitum ahin pen kopisi pu nelitum. Nelitum mathalo. Lo charli asong aphan kepangrumji bor-i-olo nelitum chiklo jon nerkep an nelitum bor-ilo. Athe nelitum rong asar atum det ta un-e. Khei osomar mate mene khei mei ni nangji pu abangke nelitum rong asar atum dolo he sitame un-e. Lasi lo charli asong atum aphan nelitum chiklo jon nerkep bor-ilo alangtum aphan ning isivet dora. Non ove kimi kecharli osomar atum aphan ansose aphrang kejalin pon nangji adaito thepik lapen longri longpat apharman karjap nangji adaito thepik lapen ke non ilitum aphan District Council, Autonomous District Council nangpi labangso a District Council sitame check and balance khangdun nangji. Laso aphuthak pen kadokave matha pensi nelitum lo charli asong aphan pangrumji bor-ilo sitame non anta chunchedet lang. Kedamtang la tarik 12 along che election doji pulo Matijong hai. Ningkan 2014 aningkan abang ta laso uta un-edetlo. Iro do mang chetong un-edet pulo hai. Te non kevangji penang ke, pini ke, penang ke 2025 lo. Laso angbong nanglitum ko-an klem ponji la kachingrumji aphan. Karbi lo charli asong iklai vet, isivet kedoji Non aphan. Padusi nelitum bor-i lang. Padusi bor-iji lang. Jongsi alangtum jongsi khei apharman, longri apharman, pen kachingthur kove kimi apharman, jongsi laso Karbi lo charli asong amen ke-envek ke khei apharman longri apharman pu jongsi alangtum matha pute kroipo. Jongsi kali amen ke-enchot Karbi Lo Charli Asong pu amen en pen alangtum jongjung aphan, apiso asomar aso aphan kechepangrengji aphan akam klemchot pute lake un-elo lake lasi. Bor-i un-elo lake amethang ne KSA pu arpu abang chechini pameneng lapen ke alang matha pamenengji. Lahelo nelitum mathaji abang.